aku mau bikin slime. Ini contoh slime-nya, tapi ini tadi aku pakai sunlight ya, jadinya warna putih karena aku tambahin dengan bedak. Nah, sekarang aku nggak bakal pakai sunlight. Nah, langsung aja ke tutorialnya. Nih, lem final atau clear glue, gom, wadah, and di sini ada shampoo. Aku pakai shampoo Sweet Socket, dan pengaduknya aku pakai sendok ini. And let's start it. Pertama kita tuangin lemnya ke dalam wadah. Ini aku nggak tahu sih, aku cuma coba ya, tapi kok nggak jadi ya gitu lah. Kita aduk perlahan-lahan, jangan sampai keluar bubble. Lalu kita masukin Sweet Socketnya. Ini aku pakai yang wangi lemon. Melon. Warnanya warna biru. Kita aduk lagi. Wanginya dari sini udah tuh ya. Aku mau tambahin lemnya lagi karena kalian kalau kasih samponya jangan banyak, jangan itu ya, jangan banyak-banyak ya. Usahakan lebih banyak lemnya daripada samponya. Kita buka gomnya, dan ini dia, aku tuangin dikit dulu, lalu kalian aduk. Ini kayak leci ya, leci. Nah, kalian tinggal aduk aja. Nanti kalau lengket ya jadinya warnanya biru. Yang kalau lengket tinggal tambahin baby oil atau minyak zaitun. Dan ini tidak perlu freezer. Ini kayak foam slime. Oke, udah jadi. Bentar ya guys, ini aku taruh dulu biar aku kasih apa itu namanya, minyak zaitun. Ini minyak zaitunnya aku tuangkan. Nah, dikit aja. Masih lengket. Baik.